Saudara-saudara semuanya. Tapi sebelumnya nih, Bang, saya pengen awalin kata assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, ibarat kata umpame omongan orang tua kita anggap keramat, kita ngomongnya kudu hati-hati. Ini hari Bang Kiki sama orang tuanya rombongannya datang dengan segala hormat, mohon abang terima dengan senang hati. Bang, di sini kalau masalah terima masalah gampang, tapi kalau gue belum tahu apa yang maunya. Lantas bagaimana? Jadi kalau makan buah kenari jangan lu telan sama biji-bijinya. Maksud abang? Kalau Bang Kiki yang rombongan dan niat datang kemari, gue pengen tahu maksud dan tujuannya, Bang. Waduh, jadi abang belum tahu maksud dan tujuannya Bang Kiki datang kemari. Gue belum tahu dia mau nyari kebun apa mau nyari apaan kemari. Waduh. Ih, emang benar kedatangan kita kemarin mau beli tanah? Kagak, udah dibilangin belum? Udah katanya. Udah. Udah. Tanya ngomongnya sama siapa kalau udah? Ngomongnya sama siapa, Ki? Ame Bapak Kampret Ibu Hasanah. Oh, komplit banget lah tuh. Apa banget? Dua-duanya disebutin. Ame gue belum, Bang, gue jadi kepengen tahu. Yo, jadi sama abang belum? Gue belum tahu. Jadi abang pengen tahu. Gue pengen tahu. Bang, bagaimana mau ditelan biji-bijinya kalau kulitnya aja udah berduri-duri? Nah, kalau abang pengen tahu maksud dan tujuannya, lantaran Poria, Bang Kiki saya anterin datang kemari. Lantaran siapa lu kata? Lantaran Poria. Oh, jadi lantaran Poria Bang Kiki yang rombongan datang kemari. Betul, betul Ki. Poria. Namanya si Abaria katanya. Iya. Bang, asal lu tahu aja di sini yang namanya Poria banyak. Oh, yang lagi beresin piring namanya Poria. Ya. Yang lagi cuci piring di belakang namanya Poria. Waduh. Lu Poria anaknya siapa? Lah kan tadi abang udah dibilangin katanya tuh. Lah, ngomongnya dong tadi dibilangin. Yang jelas Poria anaknya siapa, Ki? Bapak Tamrin. Bapak Tamrin tuh. Oh, jadi Poria anak juragan gua. Betul, kagak salah lagi. Lantaran Bang Rizky datang kemari. Betul. Emang di kampungnya habis perawan dari nyari kemari. Wah, Bang, yang demen ame Bang Kiki mah banyak cabe-cabean pada doyan ame dia. Lah iya. Bang, gua bilangin sama lu kagak salah lu karena hari-hari, tapi sayang kagak ada lampunya. Nah terus Kagak salah Bang Rizky yang rombongan datang kemari, tapi sayang Poria udah dia yang punya. Siapa yang punya? Nih. Hah? Ah, Ambil. lu salah alamat kali, Ki. Ini yang bener gimana sih? Ini salah kali bener. Bener. Hah? Bener. Nah, katanya udah ada yang punya. Bang, Hah? ini mah tukang duren yang baru nurunin kemarin ini. Jadi salah, Bang. Tukang duren itu dari Oh, sana. ngaku-ngaku aja lu. Parkir. Hah? Parkir gua mah. Lanjut, Ki. Lanjut. Lu mah enak dapat ria buat berantem. Ya kudu bayar. Lemes. Lah kalau emang abang bilang tanah hari-hari kagak ada lampunya, buru-buru kita gantiin. Biar kata Neng Riah udah ada lampunya. Kalau juragan saya Kiki demen, siapa yang bisa ngalangin? Waduh. Nah. Jadi Bang Rizky tetap kagak ngerti, kagak bakal mau diurungin, Bang. Bang, kalau kata Bang Rizky jangankan makhluk yang bernyawa, kereta kalau mau dipelet ngikut. Buset. Ah, juragan saya. Kereta kalau dipelet ngikut, ngikut. Peletnya di stasiun. Nah itu dia saking saktinya. Bang, gue bilangin sama lu mendingan lu pergi ke Cikini daripada lu pergi ke Senayan. Lantas? Mendingan Bang Kiki angkat kaki dari kampung sini daripada satu rombongan aja tidak kesampaian. Waduh, jadi maksud abang Bang Kiki sama rombongannya sama orang tuanya suruh angkat kaki dari kampung sini. Angkat kaki dari kampung sini gue bilang. Angkat kaki lu, Ki. Nah, ini yang jawara yang tahu lu doang nih. Ya itu diangkat. Emangnya dia lagi gue setrap. Ya, abang tadi ngomongnya bagaimana? Angkat kaki dari kampung sini mau balik lagi rombongan lu, PA. Oh, maksudnya disuruh pulang. Pulang kagak punya ongkos, mau ongkosin. Loh, sembarangan banget. Bang, kalau kata Bang Kiki bilang bagaimana dia mau pergi ke Senayan apa lagi ke Cikini? Kalau dia mampirnya di kampung rambutan. Iya. Saya sama Bang Kiki sama anak Marawis kagak bakal angkat kaki dari kampung sini sebelum niat Bang Kiki jadi kenyataan. Mantap, lanjut. Lah, Jadi Bang Rizky tetap kagak ngerti, kagak bakal mau diurungin. oh, juragan saya tekadnya udah bulat, Bang, kagak bakal mau diurungin. Bang, terakhir kali gue bilang sama lu ikan betutu matinya ditusuk dalam kuali, lu kudu masaknya. Nah terus? Di sini punya palang pintu tetap kagak ngizinin Bang Rizky masuk sebelum lu punya persyaratannya, Bang. Waduh, jadi maksud abang kalau mau dapetin Poria bidadari sini ada syaratnya? Bang, jangan katanya Poria, nenek-nenek sini colek berurusan. Oh, ame abang. Yang lakinya masa sama gua. Ini namanya abang. Ya kalau yang dicolek nenek gue ya sama gua. Gitu. Bang, kalau kata Bang Kiki bilang jangan kata palang pintu, palang kretek tadi subuh digigitin. Buset, rayap dia. Ya iya, kalau emang abang bicaranya begitu, sampai di mana Bang Kiki bakal turutin. Oh, Bang Kiki pengen tahu syaratnya. Yang jelas juragan saya nggak pengen tahu, Bang, apaan syarat. Bangsatnya. Bang Kuda Lumping dari Kerawang kedipin mata cari menantu. Ya. Bang Rizky boleh pasang kuping terang-terang. Nih ada jago sini satu persatu. Buktiin kalau. Jagonya Poria. Jangan yang gede, yang kecil aja. Ya. Apa? Lu tahu dalam nyerangin, kudu tahu kayak samanan. Nah. Kalau lu mau tahu yang jangan sedikit gue buka permainan. Iya. Iya. Udah. Ayo. Nih emaknya kemarin udah jajan jadi kasih dibanting sama dia. Wah, durake lu toh. Oh. Oh, Oh. ini gerak kasar nih. Oh, cuk. Udah jangan banyak-banyak kalau stroke lagi. Oh, bikin aja yang banyak-banyak kalau muntah katanya. Ya. Maksud abang main pukul. Main pukul abang takut gua balik lagi rombongan Bang Rizky. Unjuk kebolehan. Unjuk kebolehan. Ya kalau masalah main pukul mah anak Batu Sari Jakarta khususnya Bang Kiki kalau masalah main pukul mah kagak usah diraguin lagi. Wah, cakep dia. Ya, di kampungnya dia ngajar bang, Oh, Bang Rizky di kampungnya ngajar. ngajar pukul dia. Ngajar pukul main silat maksud lu? Oh, pukul beduk. APA. Cuma hansip. Dia orang tiap jam 12 malam diketong-ketongin tong tong. Ya pantesan aja jago. Ya kalau masalah main pukul mah ikan bawal di pinggir kali abang jual terpaksa Bang Kiki yang bakal beli. Bintang seawan-awan dia hitungin 1001. Ini hari berapa banyak abang punya jagoan? Nih, Bang Kiki yang bakal ngadepin abang satu persatu. Maju Ki. Maju lu Leo, mainan. Maju lu. Jangan cuma belajar, maju. Maju. Belajarnya bisa. Oh, gue suruh dia yang turun, biarin. Lah iya, emang enak palang pintu juga. Biarin turun, biarin bayaran hamba Allah. Bang, bang, lu ejar hitung-hitung, baca rawi ini kudu pelan-pelan. Nah, Bang kita malu sama arwah pitung, kalau Betawi nggak bisa ngaji sama main pukulan. Nah, Ah, Sekali-kali gue begini. Biarin, Ayo baru pengantin. Tuh, lihat. Tuh. Pengantin gue lihat. Ya. Kalau udah masalah main pukul mah gak usah diraguin lagi. Tuh. Sah. Ah. Cukup. Iya udah jangan banyak-banyak gue ngurang dulu ntar. Cukup dah, jangan banyak-banyak. Ntar abang mau nih, yang mana dah? Mendingan abang kasih masuk ke bang Kikinya. Kasih masuk. Ya, gue yang ngadepin. Ya. Enak banget baru dibang begitu aja kasih masuk. Kang Gulali ngamuk. Lah abang mau ngapain? Apaan mau gimana? Lah, mendingan abang kasih masuk bang Kiki. Kan udah gue bilang, mau balik lagi gue bilang. Balik lagi kemana? Oh jadi Bang Rizky tetap kagak ngerti? Lah, dia kagak ngerti bang kalau niatnya sebelum jadi kenyataan kan. Bang, gue bilangin sama lu nih hari-hari. Nih hari-hari Sabtu ntar malam, malam Minggu. Nah terus? Banyak orang cari hiburan. Coba lu maju satu rombongan, lu gue bebesin ke comberan. Oh, abang segitu galak. Lah, emang dia doang yang demen sama tuh perempuan. Lah gue juga kagak lihat yang mana orangnya. Ya. Ini kaca gua. Lah iya. Duda mau juga Duda. Mau nyari lagi. Jadi maksud abang ini mau main pantun sama saya? Pantun jadi mau kelahi jadi nih hari. Kalau begitu abang boleh pasang kuping abang dengar-dengar. Bang nonton lenong di sawangan lihat kue cincin dimakan benang. Iya. Abang kalau ngomong jangan sembarangan, jangan sampai batu cincin gua nyelik di mati lu. Bang, gua bilangin sama lu. Kenapa? Rawe kepitan tempat gua berpijak empanin kuda yang malang-alang. Lah terus bagaimana bang? Ini hari kalau gua udah kena bertindak batang leher lu gua kerja hilang. Lah abang begitu galaknya Lah sama gua saya. tukang daging. Pantes aja bang. Bang berangkat lewat mudik, pulangnya lewat ngetat. Iya. Biar katen hari gua mati mendelik ucus gua berantakan dalam lubang masih gua lawan. Lu kebangetan sakti. Gua dalam lubang masih gua lawan. Lu kebangetan sakti. Lah gua anak gaang. Cacing nih cacing. Bang, terakhir kali gua bilangin sama lu kalau ada gelapnya awan berawet dingin abang buru-buru kredongin. Maksud abang bagaimana? Ini hari kalau Bang Rizky punya niat tetap kagak mau durungin terpaksa dar gua ngalangin bang. Abang bakal mau ngalangin? Kepalang tanggung. Bang, kalau kata Bang Rizky bilang naik kereta jurusan Tangerang sisik melik berkawan-kawan. Iya. Ini cerita jalannya perang, mati mendelik masih gua lawan. Begitu galak dibayar berapa duit sama Rizky lo? Ini hamba Allah gimana sih urusannya gua nggak tahu. Jadi tetap kagak ngerti. Lah gua. Bang, terakhir kali gua bilang sama lu, Jangan takut sama serdadu senjatanya cuma belati. NIR 2 jaga medan kita tonton siapa yang bakal menang. Ilmunya kebangetan hebat. Oh. Ini apaan sih lagi gede? Ini ada yang memukul apa gue yang mukul? Iya, god. Kok gua galak banget. Lu pasang kalau gitu. Ah! Ah! RT-nya mana nih orang pokoknya kagak dipisahin. PA. RT-nya molor. Gua kontekin hari lu. Ah! Wes! Ah! Jagain. Ayo. Gua bacok 6 dari lu. Ah! Ah! Wes! Gua bejek nih. Buset. Orang jatuh dicekokin. Dia jatuh ngelepas burung kali. Udah suruh masuk, Bang. Hah? Suruh masuk udah. Suruh masuk. Suruh masuk, Bang. Ini beneran suruh masuk? Suruh masuk. Ngomongnya deketan sama Bang Rizky. Astagfirullah. Ngomong sama Bang Rizky. Bang Rizky, silakan masuk. Lu ngapain? Kalau suruh masuk dari tadi nggak pakai beklai gue. Oh, jangan begitu, kesian dia. Jadi dia suruh masuk. Iya. Siapa yang bayar? Lu ngikutin duit, tangan lu nabok gua. Udah lawan. Lawan gimana? Sakit bego. Bu yang lagi hamil amit-amit ya, Bu. Emang apa? Ya anak gerandong tuh. Lampir. Itu ibu apa mules tuh? Gua lagi mules aja ke jamban. Masa gua mau di... Nah, ngapain abang? Tahu. Tahu. Mau ngapain di sini? Lawan. Oh, ngelawan. Abang mau lawan siapa? Yang mana aja jadi nih hari sama gua. Lu babenya Rizky lawan. Jangan babanya. Emang kenapa? Jangan Bang Rizky, jangan babanya juga. Besannya suruh kemari. Buset. Lu berani banget. Tanggung dah suruh kemari. Lu berani. Mau minjem duit buat kondangan. Ya takut lah rame-rame. Walat bisa gua. Mana lawan gua? Nih, gua lawan lu. Lawannya si Jengkel. Cacing jernih, cacing jernih. Wah, Gua nyari jawara bukan katembat. wah. Lu jangan nabok sama gua. Lu mau ngapa? Tangan-tangan gua. Gua tahu. Nggak ada apaan tuh, awas, awas, awas. Bodoh amat ah. Oh kiri kanan sakit nih, bego. Jadi lu masuk ke dalam juga? Ya, gua mau nganterin Bang Kiki di pelaminan. Lu nantangin gua? Gua nantangin lu. Lu kagak takut sama gua? Lah kagak takut deh, tuh. Ya. Jangan nabok mulu. Emang apa sih tangan-tangan gua wajar? Bukan masalah wajar. Ya apa emangnya? Gua babal lu setan. Dulu. Ini anak lu. Iya. Oh, pantesan aja deh gamparin lu kagak marah. Lah kagak lu siapa? Ah, gua gak main ah. Gua gak main ah. Gamparannya benar. Mana cebanan mulu, cebannya kagak. Ini dikit lagi cepean. Kita mau beli bawang merah, cebanan dulu ya. Cepenya pelit amat. Sampai rumah ditagih, mana duit pempes? Sakit banget ah. Alhamdulillah berkah. Amin. Mantan rezekinya berkah. Amin. Desanya juga berkah. Amin. Semoga dapat turunan. Alhamdulillah anaknya soleh, soleha. Amin. Diam lo. Yo. Udah yang ngompong cepet mati. Ya. Lu dong. Gua tanya siapa yang ngompong? Gua. Oh lu. Iya. Ngompong, gua kata tumbuh karang. Lu sembarangan isung pipit. Sun gigi dari mana? Jadi lu masih mau nantangin gua? Gua nantangin lu. Lu kagak takut di rumah bini lu jadi janda? Lu jangan begitu monyet. Gua demen sama bini lu. Kenapa? Kalau bini lu kalau lagi nyuci piring ngongkong. Perhatiin aja. Bini lu laki. Main gaplok-gaplok aja. Kembang sepatu merah jamur robek satu, tolong jahitin. Ya. Lu jago dari Batu Sari. Nih di sini bakal gua habisin. Wow, abang tahu besannya dari Batu Sari. Tadi lu yang ngomong. Setan lu. Bang, gue suara tekiban. Bang, gue tekiban. Pantun begitu. Gimana, gimana? Dari 2004 sampai sekarang. Ajarin, Bang. Ya. Ya. Ya boleh lu, orang lempar, lu injek. Habis lu ambil. Lu paham aja. Ajarin, Bang. Gue suara tekiban. Lu paling-paling lu. Ini cakep baru, ayo. Ya, gimana? Gue suara tekiban. Muka lu tue, bibi lu jember. Gue suara tekibar, bulu hidungnya keluar. Salah cekrik. Staples keluar. Oh jadi begitu? Ya. Serabut akar rumput sejajar batang kelor. Ya. Ini hari berapa banyak ajakin sabut, bibir aku kecil jontor. Kan ame anak nggak boleh galak, Bang. Oh, udah, anak kurang ajar begini. Pakai batuk lagi. Minggu bisa grip. Udah ompong, batuk-batuk. Iya. Badan merebes. Iya. Nanang lagi begini-begini aja, Nanang. Nanang. Iya, lagi begini-begini aja. Sempak sempit. Lagi pakai sempak terbalik. Gimana? Hah, gimana jadi gua? Lu masih mau nantangin gua? Pak, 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 ding, ding, ding. Lu pantun kurang ajar lu. Kurang ajar lu gimana? Pantun begitu. Iya, Bang. Coba aku dengar. Iya. Pak, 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 ding, ding. Gituin. Lu dengerin dulu makanya. Ya, emang gua budak. Pak, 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 ding, ding. Kaweran rambutnya. Lu jepak. Kagak lucu nanya. Lu sih. Lu kebanyakan pak-pak tuh biji lu jatuh. Siapa yang ngelempar rambutan nih? Jendela pasti nih. Bang, Iya. Imlek malam bandeng ke Comas ambil kuenya. Woi. Jelek kok ganteng Jeremy Thomas gua namanya. Jeremy Thomas begini. Lu jangan begitu, Bang. Kan anak yatim. Maka gua kagak belain. Kagak belain lu tabokin. Don jagung. Ya. Don jagung, Sledri. Lagunya sayur pucung ngomong. Kita kagak apa-apa, orang nenong semua ini. Hidupnya bahagia, jauhin penyakit. Habis dia. Coba kalau manyun aja. Utang banyak, manyun hidup, mampus mending. Gua tetangga ogah. Hayal, hayal. Kayak jahit. Ini kawin kagak akar bakalan nih. Ya. Biarin aja. Nah, kita ngomong aja. Ibu ngerogoh apa? Entar dulu. Buruan. Lagi nyari staples. Gimana? Lah, gimana jadi? Ayo kita lanjut. Lu mau berkelahi? Mau berkelahi jadi, mantun jadi bu gua. Mau mati lagi? Terserah. Uluk-uluk, alang-alang. Muka lu buluk, kuping lu caplang. Yuh, cakep. Baru kenalin nama gue Yasir, rambut panjang pagi jarang disisir. Wow. Lu di kampung gua hati-hati. Jangan sampai besan lu pada gue usir. Galak gua belum dibayar. Ya. Bang, celana hitam, baju hitam. Maksud lu? Yuk kita berantem. Main gua yuk. Wah, ya. Ya, biarin. Ada yang ngomong, goblok ah. Bu, jangan tenangin dong. Kita mau apa nih? Ngope suruh nyanyi. Belum berantem lagi. Ayo. Bentar lu. Lu semangat banget berkelahi. Nah, ini yang mukul tidur. Ah, lagunya penyakit corona. Oh, modelnya. Model matanya begitu. Lahir nyesek begitu. Hidup sudah mati tanah. Makanya jangan panggil gua. Gua yang ada pada. Habisin dulu, Bang. Jangan mikir dong. Sana bener. Jangan tawa. Aman bodoh. Aman tak jadi lurah. Ntar lu ganti. Lu jangan begitu lagu. Ganti. Nanti gimana? Yang ini Anissa Saban. Joget. Anissa Saban. Woi, lagi duit. Anissa Saban lagunya. Gimana? Yang Cuma ngeden. Ada kan Anissa Saban? Ya gimana Bang? Ya gimana? Tanya Anissa Saban itu. Nyanyi ngeden-ngeden. Kurang banget lu. Tentang saweran banyak. Parah. Kita nyari aqua bareng. Hajatan tetep kita nyari aqua. Banyak aja yang nyari duit. Ayo benar, ganteng ketiga. Lu kang beli. Tuh, tahan. Wah. Parah banget tendangan begitu. Tendangan. Entah-entah gua lagi bero. Lu perempuan manggil. Udah dipanggil. Bangetan lu. Orang lu dia cuman dalam hati, I love you, Bang. Lu balesin dong. Bang Rizky, ini hari penentuan. Kalau Bang Rizky, ini kalau jawara gue jatuh masuk ke dalam Bang Rizky. Ya, baru pulang dari rumah sakit. Iya. Lu berantem lagi. Bang Rizky, Ya, berani hari ini? Berani insya Allah Bang. Benar? Bener. Kagak takut? Kagak. Berani? Mau masuk? Masuk. Bener mau masuk? Bener. Masuk mengapa? Buset boleh masuk. Ini guru gua, PA. Lu Sekarang gua tanya, yang bayar siapa? Yang bayar dia. Rizky. Dia sama gua apa ini gua tanya? Saudara lu mungkin. Orang kampung. Yang ada di Batu Sari. Kita aja dikit-dikit ke belakang kan. Jadi gitu. Bagaimana? Mana lagi? Ya abang tinggal pilih. Bang, berisik kayaknya banyak bacot. Iya benar Bang. Lengang kita dengarnya. Ah. Ini jawara. Jawara kayak begini, perutnya gendut. Bukan jawara kayak Pokemon. Kita ke Pokemon gua. Kenapa lu? Montong. Jangankan lu, semuanya maju ke depan. Berani. Ayo. Berani. Maju ke depan. Maju, Bang, maju. Main pukul berani nggak? Ayo. Maju ke depan. Berani, semua. Iya. Berani, Abang. Berani gua. Berani ngadepin. Ngerti. Kenapa lu? Apa? Kenapa? Aku juga jadi. Gua mau tabok, lu. gua tabok guru gua takut. Lu tahu. Lu ngapa lu, Pok? Lu ngapa lu silat dia, Bang. Lu ngapa ketawa-tawa? Dia guru silat. Bukan. Guru apa? Takut sama perempuan mah. Gaple dia. Kenapa? Nonton dangdut rumah Bang Emon. Terus? Lihat biduannya pada nari. Ah. Emang perut saya gendut kayak Pokemon. Tapi Tapi jangan salah, banyak perawan pada ngantri. Iya. Tuh, mentang-mentang duda. Antri, pokoknya lu kayak beras murahan. Perawan nggak dong? Apa, Bang? Udah jangan banyak kata, jangan banyak cerita dah Bang. Layang-layang terbangnya tinggi sekali kamu. Biar kata nih hari abang jago berilmu tinggi, abang pulang tinggal. Ngapa lu? Bang, ayam jago di atas loteng, Ah. lompat ke pagar di seruduk banteng. Terus? Abang jangso jago jangan bertandang menenteng, ayam lempar nanti nyangsrang ke atas genteng no. Wah! Ini dorong. mati. Lu jangan begitu lu, gua liatin dari tadi moto-moto baik lu. Emang dia dibayar. Dia dibayar. Jadi main kartu. Mau apa? Musik. Hah? Kagak biar dia seger. Kagak dari tadi begitu ngomong. Gua tahu dia jago gini. Dia jagoan gini begitu. Gua tahu. Gua dari tadi diperhatiin. Ya, gua tahu. Bang, isi bang. Ya emang makanya dia. Kelihatan. Dan Pak, kaweran sama saya kasih beli rokok. Apa lo? Gua yang ngajak makan batu lu yang bingung. Ini lagi hamil di rumah jangan godain malam mulu. Emang apa? Lu mah duda doang. Bayangin doang. Tapi sama perempuan mah lu kagak berani. Tuh! Ha! Gua! Gua! Ya! Gua! Apa lu? Mau lu? Buset. Sempakan aja lu. Wah, dapet duit. Iya. Bakso. Iya nggak? Bakso cendil. Iya. Lakinya tuh. Emang apa? Ini lakinya. Yang emang apa ada lakinya? Emang ada lakinya? Rawan banget lu. Wah, lu bego. Rawan. Rawan lu kagak godain. Jangan pakai tuh. Lu main apaan begitu begitu? Allah. Guru ngaji begini, Bang. Iya. Maksudnya dia yang gantiin. Dia kali. Takut. Baru kemarin lu mau dicariin bini lu. Ya, lu kan. Wah. Taruh. Emang saweran udah habis apa? Kagak udah. Hah? Cukup. Oh, ini cukup. Lah. Kalau cuma goncang, eh. Mangkok. Pegangin gua ntar jatuh lagi. Iya, jatah gue nih. Gila kepala lu nih. Kan dia lemes banget mukulnya. Gua jadi nggak semangat. Nah, begitu. Iya. Iya. Ini nggak jadi komputer. Lah, emang apa? Nggak boleh. Gue yang mau main. Hei, oh, oh. Hei, ah, ha, dua, tiga, ha, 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 ha. Nggak boleh apa? Kagak jarang-jarang. Kalau di sini kan ya Tua-tua keladi kan itu. Hah? Daripada dia umur tuan dia paling besar. Dia doang kelihatan kecil. Ah, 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 ah. Ngapain lu jatuh? Gua gede bego lu. Bohong-bohongan aja begini. Beneran ya belum ngapain lu jatuh, Bang. Oh, lu jatuh tuh mau ngapain lagi? Orang udah ubanan. Bose lu. Lu mau model mau ngapain begini? Ayam-ayaman menari. Oh. Udah, udah jatuh juga. Makanya kalau nongkrong jadi pohon jambu begitu. Nah, jadi bagaimana dah?